الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا إخوتنا وأحبتنا في الله، السلام عليكم جميعا ورحمة الله. Wara sitti ke dunkonun cu kuɲi ma fofo go terinkana harankanta sitti ke yi o da su kuɲi. Ayigumma yaxarimma leminamma xirisimma. Sere dallanto benu garo har daruma benu garo haro lenki. O da su kuɲi, o da su xanta, o da su mama, o da su jiyare. O da xeeri ɲaga Allah subhanahu wa ta'ala, a do kisiyen do tangaye ŋa o da xa su kafumantonda. Lenki sibiti dimini fananta mundu segu. Hijiriya nga 1442. A ga gemu janvier xason kota fillandi 2021. O ga taxu tanpille ke siwo jabinden kamma xo ladan moxo. Na Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, ti toxonun po siru, ti toxonu i gan pasu toxon cuwa, a do a maxan kutonu i gan kallangunta maxan kuton cuwa. Allah gana furun nema. Gelli baba Adama malenki dan ke sibiti. Silami su ga ŋiɲe ke wure, ayigumma yaxarimma leminamma xirisimma, a hatan binne hatan xulle, ya Rabbana, Allah ni neman kama. A da arjanna taga silaminu ɲada. A yanda ku kanda katta silamaxu key. O da Allah ɲaga jalla wa ala. Yella gana huruku nema. Sere be ga nemande arna joga kamma. Be ga nemantanandi Allah na boga kamma. Na ɲaga silami ŋa tunten cudanga ni lew. Ayigumma yaxarimma ga ɲa watte dambe suyi hate watte. Jinna ŋa te, kilu ŋa te, sondo ŋa te. Allah ni jarandana ŋa. Wona sabunu ɲa dabarni ta, kiɲe dogo toroyi, jinnan xarangana, modi, sahari gume, tupu tupu gume, ke su ni sabunu ɲa, i makka be do o ni dabari. Sabunu ku ho siru, i makka be jare, Allah ga watte su yanqandi, a da sahare yanqandi. O maxo kittello, sabu haramun te, a ta filla kappin cabu, kumma ɲa, kunna ho tallan kappa maxa watte. O da Allah ɲaga, Allah be gani jarandana ŋa, wo tunte su ga kini ɲaxen kamma silami ɲagani. Allah gana saha ɲangi dani sa gajamandi, wattu kuni konko bo kafotondi tambugumun tambunu Allah ni tuga. Hammigumun pamminu Allah ni jara. Kasoranko Allah gani bagandi. Terano ni sire jofandi benu ga killi mundiyen ŋa. Na wisan pinne wondi, na pasin pinne wondi, xa kiɲi halle. Na gollin pindo, kayitin pindo, yelli dinan ganta dugu taxay. Yello soninkaxun ganta dugu taxay. Allah nta xa terende ɲa diminna do mone. Bo yogonu terende a da diminna ɲarondi. Yogonu terende a da hammi ɲa tallan kahu yelli Allah ganta ɲa kundun ŋa. Xarlemmo, talibo, dinan xarlemmo, ekolin xarlemmo, Allah gana su tanga. Tuwaxun po mun na hanten po barakinta Allah gana ta xoda a xayti Allah hormanda barake. Na tenkuye ɲankandi o jamanun do debun do kanun di. Silami su ga tu nanti hammira hi wangi jimme kedi. An da wa giri nan xenne a dan jugula. Allah ni hammi jarandana ŋa. Allah gana hammini ku susu jaro da xa dangani. Siri su ga do duwawu liti o da Allah ɲaganda yelli Allah gana paju ke jara. An ga da kebe ɲagoyi nan to na Allah ɲaganda. O da Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala haro ga man toxonko. Allah wan toxonto a wan jammunda wan paju ketu nan xota ɲimme Allah na hajunun jara. Ke su ga na dangi kalle kenta bayi. A ga dalla moxo moxo mon daga. O nta daga ke munda, o nta haramu ke munda ga heren day. Yelli arna lato, nan cage na lato, saha kamma, wase kamma, newaye kamma, Allah mbatuye kamma, Allah kanne kamma, gana kiɲoy kota be yelli Allah gana ne wonditi Allah hormanda barake. Tirindini hana be ga yere. Masha Allah, wala quwwata illa billah. O ga taxu tanpille ke si o jabinden kamma, o ladan moxo, o ga sare de bendi Demba Kunda, sare kase Demba Nkanu giden do haran naxa, daru xutubo do ɲa o kare yen kunne, insha Allah kata kane, honne ta, o jambaɲine kata Tamba Kunda bangi bi ijinil malikil allam. Tirindini hana be ga yere, a ti soninko nga tini kallen ɲampasu yaxun ŋa. Est-ce que ken digame na kan moxo? Bawo kallen ga na ɲa fini ku filliyani. Ma kama daga arjanna, ma daga jahannaba. A ga ni sere be ga na daga arjanna ken ke, aha, ken na digamen ta di. Ken kaman kallen ɲampasu rangani yaxun ŋa. Xa kaman ga na daga jahannaba. O ga na ti wacca kallen ɲampasu yaxu ya kaman daga jahannaba. Xo ma homburon ta jahannaba yi. Ke haga di la sama soninkon ke digame be ga konno ga yaxo talimma. Kallen pasu yaxu wa. Al jawab. O na ta ndangani jabe nga soninkon nan ke digame sante ɲande. Kallen pasu yaxu wa. Arno da ga tanga yaxu nga. Duna yaxu laxara yaxu yelli Allah ga no tangay. Bawo, yaxu dulloxaxu, Bonoyen cuxen bono ɲa. Masiben cuxen be yagu loxaxu ɲa. Annabi ɲimmen ɲa di kisiye ga kamma. إذا لم تستح فاصنع ما شئت. Sirin ganta yagunu, an na honda baraga linganda. A do hadamaren men ga na yi hari ni yangan xatandi. Ngana muka ko nanti ya ga na kara kama nga na daga jahannaba. Hara ga na ɲa kama nga na kara ga daga jahannaba. A bane ya hayini inde ke yangan xatandi. Xa yagun ga na seren kita duna noxondi. An da an xabilancu yagu. Sarana yugu ɲagu, sara yaxaru ɲagu, allemmu ɲagu, kapallemmo ɲagu, fiɲallemmo ɲagu, taralemmo ɲagu. Xadi, nanti soninko nan ke digame sahante ɲani. Sere de ga na ni an ga na yangan xatan noxondi. Hari sere de ga na kara ga na daga immendi, a mare munga duwan ŋa da. I ga sadaxan bagandini a da. Kella hona hanayi, a na bugu yangan xate ke, a na ro neman kande, Allah ni banna ɲa. Xa yagun ga na xa seren kita, xa xabilan kita, yagun ga na kita. Xarande ya, o ke bakke. Xa immen ta munde i ga xa walla. Soninko nke digame ke ni xohen no na ɲa da. Illi Allah ga no tanga yagun ŋa. Duna do laxara yagu. والسؤال الثاني, ke jo hillandi be ga yere. رجل طلق امرأته. Sere ɲandi yaqqen ŋa ra. Ke message nke yande. Ala message ɲa ke kati kagu ɲaxare ŋa nanti da wara. Yaxare ke ma mugu. Ma message ke ma kiɲa yaba, ma kiɲa yaba, a ma tirinkandi moxo a tuba, ma tilo honɲan janko ba, en tout cas, a xoni ke ma kiɲe ke message n terinka, kiɲe ke ga ti da wara. A ken toxo taxunu kundu ɲayi, a toxo taxunu kundu ɲayi ta, ken noxo di kunkuru kinen xusa fati yimme. I ti na ken ŋa re ya moxon tu ma wa sahana ma nta sahana الجواب. O na ta ndangani jaabe ŋa, أخي رحمه الله. Allah ga na hinne xare ke kine hina bawa nga ta fati. Ar na hinne, hinne yuruwantene. A do muslimi huren cule. وثانيا. O ga hidani be ko na ta ndangani الطلاق هذا واقع وثابت. Ke warande be kun dan bagana ko a sahante ɲan. Warande ke saha, لأنه لا يشترط في الطلاق علم المرأة. Bawo tuwano kunta sharatini yaxun cahantaxu ŋa nanti ma yaxaren ga da tu. Hara ga na ɲaqqen ga ntan karan ŋa, a ɲa an ga ti di yaqqen ŋa ra. Soro ga sede tan, خلاص. Warande ŋa saha. Waranden caha de. Nanti xo yaxare ke ma mugu, waranden ma kiɲayi, an ga da wara ke, an laqqen ga da ko, soron ga sedayi. Hari soron ga ma sedayi, an xawan nanti da wara. An ga na ɲaqqe wara, sere ma sedayi, yaxare ke ma to, an ɲille mullin kurnu, an ma sagandi. An baka da Allah kuta kullu. Ware ke sahantaxu, anta jongini nanti ma yaxare nga na mugu. A gelli kota be an ga tanda wara, yaxare lo iddan ŋa. Ken noxo di kallen pagari ken noxo di. Ware ke saha, xa ga ni ware ke idda be di, hay ke idda walla keta, an daga kinan kalle iddan joppa. قول جابر رحمه الله: إن ترى موجب قبل تمام العدة أو استبراء انهدم الأول. قول جابر yaxare ga na ni idda di, idda ke ma timme, idda tana ri. Ken ɲa idda kurumbayi, a ɲa idda wajabintayi, xallu ta ga ɲi idda hana kebe di. Ken bono, a daga na wutu idda hillandi ke a joppa keta, ko andan ke moxo jo, mati kinen da wara, yaxare kine ga na wara, iddan ni. I ni sunu ku sikkiya, a na ku ɲa taxun, gelli kine nga ni misa na sagandi, o kisi yaxu tappe kurumbayi, kinen kisi hutu kurumba bakkeyi, gelli xasun ciki ga na timme, ma farlalun ciki ga na timme. Hari bi kinen ma nimisi, yaxun paga bagu wa pew, a ga na halaxanu ɲilla yaxina sagandi, a ra nta xa sagandini, il faut a na yaxiya, yaxi kurumba, futtanpo kurumba, an na famu de. Yo keta, a ken bayi ke idda noxondi kundu kinan kalle idda, ken noxondi kinen xusa wara, ho hay gilli kinan kalle iddan kamma keta, a hay, ho hay gilli warande ɲiddan kamma keta, a fay kinan kalle idda ke a joppana. خلاص. والسؤال الثالث, ke so sikandi be ga yere. A ti, إنه ولله الحمد ذو مال. A ti, Allah nuwara, alhamdulillah, Allah da wasiye ɲaŋi da. Ko be ga xo naburin kara, ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. Bo moye ɲi maxa. Bo i haba tugunne, toxon xabi de. I faba tugunne, na la la, i haba tugunne hedi. Makiɲa kenga, kenga rin. A ti i na duwawu ɲamuru noyi. I da duwawu ɲamuru sittige da mara manjuwa. Malla wi kisini ma wi tangana. Ani yonkini ku kisi, a ɲi na bore ke kisi. I ga xabila be di wotu, i kun xabila mbure ɲande. I xo sempeti ho, hoy, sereni men bagandi. Yani xo sere toxo nan bogu. Naburi gume, an xoto xabila ncu, ya tunantanda fonne kita ta. An penu nga Allah wax. O da, i da Alla ɲa, i da mundo moxo na Alla ɲaagi da. I ga kasunu kisini soro kuyi moxo be. A do i na bude ke i ga kalladi moxo be. Al jawab. O na tandangani jaabe, نسأل الله أن يهدينا إلى التوحيد الخالص والإسلام. O da Alla ɲaaga, Alla ga no tanga katta tawhidin po xalasinten do silamaxun po senne. Alla ga no debundo, o kanu, o kompo, o société, o jamanu, Alla ga ɲi raga ni senondi baka kortey, a do kortendano. Amma ga hare ko, ku debun ŋa di, i xabilanun ŋa di, i ga nta munda lencire toxo na mbogu, i na ra laqqen ŋa. Mi da watte jambay, mi da jorondi, walla mi da taxundi kombendi, walla mana bure ke na su kasar na su picci pacca lew, Alla gara na daga bono. Allahu akbar. Andandu kuma, anda, parce que xabila xoren noxondi banna ga na bugu sasa. Xabilan cuwa ken poro man kitta. Ngen tatu Alla ga dogonu taga moxo be. An ki bire ke tan ken te warjaxon taxandini. Warjaxon taxandini na Alla maxa ga na ke xoton na ga na bure Alla yimme ti واسألوا الله من فضله. Xa da Alla ɲaaga i fasanŋuntaxu a xa nan ku. A yan da ke ku na bure, a ra wa n kunu. A yan da kullen ciru, a ra wa n kunu. A yan da ku yaxarin ciru, a ra wa n kunu. Xa hasidin ke nta do Alla ni kude. A ken na do kebe ga maxa mbonowa. A do Alla nta me. Awa Alla ga na ken du sere be maxa. Nanti Alla ga da kati ko amali ŋanda. A xusana yilline ken kamantallan kunu. An ga man moxontu laxara kota. An taxen na bono. Gelli duna noxondi me hasidin ke abadan, a be butumbi yanta, parce que an te xeeri i kappa a ga da kebe xoni, an ta xeeri ŋalle munda, a xa ha walla magani ya xon kana de, an ta xeeri muke munda, a xa ha muku amandi toro lagana sutu, awa seringa dan pasi da xu xananta gemme koy, Alla nta xa gemme ken ca ha bayya lew, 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 lew. Harangana ɲin golla ɲa kutuna kinay ayi. An golli sire. Awa ya xo ngane xo fanka terende. Harangana soyi kattaya. A ken ta soyini kattanga. A giji me ɲammono. أعطيت كل الناس من نفس الرضا إلا الحسود فإنه أعطيت كل الناس من نفس الرضا إلا الحسود فإنه أعياني. ما إن لي عنده ذنب علمته إلا تظاهر رحمة الرحمن. فأبى فما يرضيه إلا ذلتي وذهاب أموالي وقطع لساني. A ken tan xeeri, a ga mo kuri lengana kare. Bono xoore nan kita, masibo xoore nan kita. Naam. وثانيا, o ga hillandi be ko nan dangani, ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. Awa, question num ba mu nana ɲaxati me di maxa de. Ha? وثالثا قبيلتهم. Awa. Question num jani moxo ɲaxati me di maxa de. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Naam, a ɲa xo question nu fille yani, hillandi ke do ke bana hega ɲaxati me di maxa de. Bana ke ken, naam, nda sima question bana ke. Iyo, ma question nu ku hille yani ba i xabila ke ondu wire, nta lencere munda. Bana ke ken ti habanu kusu fati, faba tugunne bane haga toxo pile. Haba tugunne bane an toxo da birene. Alla da wase ɲaŋi da, ke haba tugunne be ga toxo birene. Ke ɲi ga bariya de. I marandi moxo, a ga di i mara moxo be. I ra watini marande he xonnaxu ɲan. A ɲi kiya walla golle, ay mere manti walla golle. A ɲi kiya katta, ay mere manta kun katta. Xo a buro kattiya de nan cage nan buro kattiya. Kota be ga xollenki Alla ma wasiye ɲaŋare munda. ما شاء الله ولا قوة إلا بالله. Wasiyen pay ke ya da. I ga na xaɲu nanti n ciro kattay haqqati su. I ga na sinna ga da toro be saxi yay tugunnaxu ŋa. I na xo ta kori. I gina ke ɲa saxundo wure. Mana i moro wa digamu konni da ga ra i walla kille be ga n ciri. Al jawab. O na tandangani jaabe ŋa yere axi. Awa, bannanu yogonu, i ga xuseni falle koyini fabankanu kuwa, sabunu ɲanay. Bannanu yogonu wali, na kita kunnalli hari bogi habankanu ŋa gollay men taxotay. I ga na harri nta wuyini, pat, pat, fit, wat, i ro i bogi daga. Sabunu benu ga, hobe ga ken sabunu, bannanu ku yogonu ga ntaxa habankanu ku munda, sabu hana kebe kundan pagada ko. A ga na ɲi haba tugunne, walla gida xoore, ken da xoni, ken na maɲantaxun koyay. A da golli bonen cu dabaray. Alla ga na wase ɲa keta faba yimme fati. Alla ga ma ke dema kilu sirey, a burne ha bankan. Wa thaniyan, sabu hillandi be ga na ɲi a ga no ŋa ni sasa, saban serilla ga burni ha bankandi, ke korten xibare be kun nan bagara. A seren ga tu nanti kun qabila, xo an ga na ko nda simma keso bane ke, na faamu ke, keso bane ke. Seren ga tu nanti qabila nta lencire munda. A kanna tengeni qabila ke ya. A dina bure ke to xoro halle ya, a na tiri to, ha to kama kaptal nu quoi. Wa thalithan, sabu sikkandi be bannanu ku yogonu ga nta ha bankanu ku daga yemmunda, i kanna soro laqunya. A na ke makkani qabila, nanti koy qabila ŋi kortene de. Ayi, a kanu soro kura ko, he, anti kariri. A katire men kele, kota be ga golen kele, hamdu. Kera xede, i gonu kanna ke, yena ko saburi ha bankanu kuni. Wa rabiyan, sabu na katandi be gano, bannanu ŋani ŋani halle koyni ha bankanu ŋa, yugonu kanna fere ɲayi, yugonu ga na sigi ha banka ke noxondi, xalisi be ga baki kittendi, i me a na haqqen. Ke sabu ra keta, i na kusa hama karano. Wa khamisa, sabu karagandi be gano ŋani, bannanu ku yogonu ke su he kun xalle ni maɲantaxu ɲayi. I na mburi xabilandi, a na makkanu korteyi, sere ma hibure dabarayi, a ken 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 maxalahi xabila ɲayi ta, Alla ga di ke ken, ncirondi ken ken ta, xalas, i mungudo xabila ŋa, ken ni jikku bure ɲa. Sere wo sere ga ɲa hoho da mey, maxa habankan ŋa ra, habankan ni bulle ɲa. Wa thalithan, ga sikkandi be konnanda, yo an ga tugona Alla ɲaga, an naburu huga toxan maxa moxo be. Sabunu benu ga ra wa bannan naburen tangana. Bo n gere simma nabure, seren na maxa kita lew, a yan pasangunta a kita, a lidugutanga. Bammardo nga tanda Alla kan kisi ɲokko fulama. Wori moxonun billi arno tangay. Nti haydo keya. Seren na ɲonga wasene. An na ille taxunu potindi. Sabunu benu ga ra wa bannan demana. Nabure be ga maxa ntoxan maxa. A nan tunci ma kalle. An na maxa fama la hawla wala quwwata illa billahi digamen konno. Parce que an ga ra ken ko to an baga da Alla mpuyen koy, nkoy Alla. Semben to maxa, heren to maxa, gandati Alla, kebe gi maxa gi Alla. An ga na ŋirdunu ndabarini soxobane le, an ke mbanna, la hawla wala quwwata illa billah. Maxa mungudo key, an na ke konne nga bona, awa naburun tanga nan da siri. Wa thaniya, sabu hillandi be ga ra bannan demana, nan naburu ku toxo maxa, shukrullah, an na Alla mama, an na Alla tiga, an na Alla idandi, an ga tu kati, Alla ga dan ponondi, an na ammelle moncu ina burey. Barake bane heti, Alla da xanan dangani, an na Alla mama. Seren ga na Alla mama na ho kapayya. Wa thalitha, sabu sikkandi be ga ra bannan naburun tangana maxa, in toxo maxa, ada'u huquqillahi min zakatin. An na Alla haqqu muga nabure. Duxoto jakkan na maxa dangi an maxa nabure. An na bagandi koni Alla tuga, maxa jiran xolle mexente in caga jiginen ŋa. Wa rabiyan, sabu na xatandi be ga bannan demana. An naburu kuna maxa bono, maxa kazare, tariku zulumi wa takabbur. An na toɲangunden toxono, an na dundaraxun toxono. Maxa soron toɲa, an na yogo beran lagay, par la force, an na yogo kallagay, an na yogo tere, an da kunda bari ta an nabure daga haqqatintay. Wa khamisa, sabu karagandi be ga ra wande mana, an naburu kunan toxan maxa, an na maxa Alla kutata an nabure key. Nema ɲani Alla ga ra kinanga, maxa Alla kutati nemanga. Wa salisa, sabu tumundi be ga ra wa naburu gumen nemana, an nabure ke wonta maxa tariku riba, an na maxa ngi tello riba. Riba na nabure la ga na barake ɲa, na ɲama lewna tuboron da maxa kinciga bane, an ga mukuti, an ɲi banna gore, an na sage, an tuse munduno. An Alla xelo riba ngollendi. Wa sabiya, sabu ɲorni be ga ra bannan nemana, an naburu kunanta kasratu du'a. An na Alla ɲaga, an na ti sorna Alla ɲagan, an nabure ke nan tange. Wa samina, sabu segundi be ga ra wa bannan nemana, an naburu kunan toxi moxondi, an nan kilun toxo yaxaru kartumunu. I ga da banna be taxundi posi noxondi Alla me a na haqqandi. An ke ga na ti yaxarin ciresu, manda ɲa dome. Yaxarin ciresu, manda ɲa dome. An pay kumpa ba no limanu kanu ɲa tagana, a tara na taxu potindi. Wa tasi'a, sabu kabundi be ga nemana, an naburen tangana arrahmatu bil fuqara wal masakin. Bannan nan binne fuqarunga, a do tampindo, an ga hinni kunga ta, insha Allah, an nabure ke tallen jijini, a tangene, a barakene, wa a barakine. Wa ashira, sabu tamundi be ga nemana, an naburun nan dange, na dinan de mata nabure, a do girindano, karangundano, da'awa gumu, kawandindano, na soronde mayre mun nan kara, an ga nabure nga wi karanta telle, insha Allah. Wa su'alu rabi'u, kisu na ga dandi be ga yere, matat jaddatuha li ummiha, walakinnaha kafira. Yaxare be ga di ma sara, i ma man fati, yaxare be ga di ma sara kat. I ma daga bane ke di. Bon, silami he kafiri ɲa. Bon, ho be ga ni ke ma daga na bane ke di, an ga na daga bane ke di sasa, i nta dingira kita debe ke me a di, i ga salli nay, sehe ke mari hurenga ka ke be noxon. Kafirinu ɲani kumbare dolomin ne ɲani, lege ɲani, sange ɲani. I da ko nanti i ma fati, i da lo jurun ko, i ti ɲampi maxa, i ma sa hayran danagana, a na pakille mentiye. Kite xoy gana ke gare be bogote kundu sasa, ma junubu ŋeba mantiya ba aljawab. O na ti axi yaxare nangani jabe ŋa, o da Allah ɲaga jalla wa ala. Allah ganta kafirin bagando hallin xottendi. Amma moxo ŋani, kiyano ga cin xorna here ɲa, ollo silamaxu ke noxondi. Silamaxu yi cangallo gane ken noxondi. O wa sangalli xoren, o wa galli xoren, o wa entourage xoren noxondi. Parce que limada, sere nga na kara silamaxu noxonŋa, silaminu kura wa duwa nganda, ammari, la danni an ga na huren kallen ko tan, mbille ga kesi won jabini, nuwa nga hure ke a daga yere, an ga na tappaya tin xodo, lanta duwa nga mamada, an xabe ga na lanta du, basi wan anti kafiri ɲani. Haramun te nga silami maxa kafiri nga na kara an nan du wada. Yelli Allah ganta kahiri bagando halle xottendi harabada. Wa thaniya, nga hillandi be konnanda. An ken pagati xumi, an pagati an daga imbalaxu ke jongido, an ga na daga Allah nta salnati ay. Hari sallira ganani a ga maxano, an ta daga nan nan tawe amma ma badendi, parce que anti kafiri ɲani. Kafiri nga na toyi de, a daga nan daga bugay. Xa tawe kafiri mbane, an da daga na sariya na kaba. Wa thalitha, nga sikkandi be konnanda, xo suwatu nanti ke moxo ke, a sunon donni buru, siri ma sarante, a na kara kafiraxun kamma, a haba sarante, an kara kafiraxun kamma, a mama sarante, xo an dan ke kundu, an ga tu ke hinnantenni. Bo dunani jarabi kanya, Allah gana benu jarabi na ke moxo saki famille, yogonu, i sarno yogonu kamma, sabunu benu gara wa ku kaman nun xa demana, na honne bogi maxa ke sunoyi, sabu hana, i na tu anna kulla shay'in bi qudrati Allahi jalla wa ala. Hoho ɲati Allah raniye ɲayi de. Allah ga kiti hoho da me ke ɲana. Wa thaniya, hillandi be gara wi demana honne baka ke sunoyi. Sere benu sarno nga hay misilimoyi. I na tu nanti hari annabi ɲimmu ɲogonu. Allah mi su soro ntandandi. Annabi me Muhammadu kise ga annabi kamma. Saxen do habe. I kara kafiraxu ɲadi. Nuhu, a do Lutu, o di yaqqun xibarun ŋari, i kara kafiraxu ɲadi. Nuhu remme, a kara kafiraxu ɲadi. Ibrahima haba, a konti manga tampi. Donc, an ga na kumpayi bane, a na honne bakka maxa suno ke ya warabiya, a do hina xa tandi be gande mana, ke xibar na munga yi honne, sere be sarna nga na daga imben noxondi. Arjana lemu nga na ro tanda Allah na kun kamannu kilum bakay saranon kamma kudo i maxa suno. Bo arjana kallangunte sunon tano. Arjana lemmen xa ke ta ngari janna nga sunanta ma wa imbe, an baba wa imbe. An ga du kemba yi suno ɲayi. Allah ga da arjanna haramu kafiringa. Sasa haymani ɲana, a na mungu minan carano kuway. Sere wo sere ga arjanna noxondi, an carano nga imben noxondi. Allah nan kilum bakkan carano ku kamma lew. Wa su'alul khamisu, question karagandi be ga kunde sasa. A ti da mugu ke nanti, na janvier, décembre feti ke, na dabari, i da mugu nanti ken ken baramunten, a ti hara ko to da ko. Na feti ke dabari, feti de Noël, 24 décembre, 31 janvier, ko daru, na ɲa feti nga, i da mugu nanta kabanten ni. Xa, ko o nanti me ken dangani bonnane. Faransin xanne, awa, na sina kurumban lingo, no sina kurumban jiro. Ke duwanŋe ke ngen daga ba, haro ga ma ɲa feti, aljawabu an ta dagana. Parce que problème na minna, o ku sine ma yille. O ku sine yeti ke de, o ku sine ni bana nga na kara, o sine nkara. Xasanne nga na sigi o sine ni. Kahirunu ɲa sine ni ke. Maxa daga feti ke di, maxa feti ke yigande yiga, Alle me maxa daga, a ɲaxe maxa daga, xa maxa gumbunu kari, na ɲa feti nga silamin debundi, soninkan debundi, a na wo heti Krista dinay, o nta nasara dina kamma, har nanti bonnane. An na maxa ke numéro duwanŋen no wala cher. O kille heti ke, an na toxora terenge no kunugu baytangano kamma. فليس عندهم ولد لرب. Toxora golle. فليس عندهم ولد لرب وربى هكذا حالا وحالا ويحتفلون رأس العام ذكرى لمولده فقد ضلوا ضلالا. وفي تاريخ مولده خلاف كبير، قيل قال وقيل قال. ولو أنا تعبدنا بشيء لمولده لما احتمل احتمالا. ولكن ابن آدم ذو عناد يجادل في أمور لا جدالا. وزاد الأمر سوءا كلما نشاركه فنحتفل احتفالا. An ta daga na maxa ko, wa su'alu salisu, question tumundi be ga yiran kunne, sere be ga na saxu di kagu ɲaxaren ŋa, banen kota. Ay banen kota ɲani, a da tewna fay, nan daga saxu do banen kota ŋa, o na ken kompini xo jeni ya ba, i ke yaqqe ɲan cikka, nanti kiɲe, yaxarin banen ŋa i kotandi, a mi wara da sikka, to ŋun xana maxa xa, ke ta ke a giri doxon ŋa, ke ken ni jeni ya ɲa, an jeni ya, bo a da n ke digame, xo i kanu, parce que limada, i watu ke katinandi to ŋun ɲani, i da kota ke fay, i da kini kitere ŋa. Xa xo a ga ta na xo jeni ye ɲa. Ke digame sa ante ɲani ba aljawab. Kuna ta na ŋani jabe, sirin saxu di kagu ɲaxaren ŋa, a na kota he na tenin kota mbay, na kini teyi ne. A na man kaba, a ma baran maxa, a ma holla kente xan kane, toɲaŋunde ɲani, haramunte ɲani, xa jeni ye ken pere. Yo xa ɲaxa ke ke, a ken tongono, a ken la wacci de ke an xora har hilla kappen ŋa. Jeni ye, bo a ma kiɲe wandi yaxe, xan toɲaŋundi de, sere maxa yaxare toɲa, maxa yaxare kota kini yaxare, maxa yaxare naxa ha, an na bara banen naxa hana, maxa sigi do banen fe, maxa sigiti banen li ke ŋa dare mulliku, an na ke bara ɲa xo, xo gori ɲaŋana yaxare. A kaba, annabi ɲimme ɲabi sere be nda ɲange yaqun naxa, o ga na giri xumbane, a karabane ke karla, a karabanen kalla xo tension ŋa na seren panka, wal iyadu billah. Wa su'alu sabiu, question ɲorondi be ga yeren kunne. A ti, xutuba xaranŋa ni ɲaniya, juman kote, i wa xutuban kamma, i simme nanti janaba ŋiye, i ma janaba ɲanki. I yagu xutuban kutu. Bo a ga ɲa sallijin xibare nge mane, i hay bakkata, i na rage witti fe, i na ro xutuban dabari. Xa i ga na di sasa, i na xutuba ke kutu, il faut que i ndaga ma kaɲa. Soron pa tunu wa nanti peut-être janaba ɲaniya. E be, ke ta ke, i ya ngaze, i da xutuba ke timmandi, na juma ke sallitiya, i wasu nanti janaba ŋiya, yagu ɲandi iraji de. Aljawab, o na talla ŋani jabe ŋa, an da fotu xore ɲa yere. Fotu garawunde, nura ɲagunde kedi. Ken do an na hadama ŋu inca ŋalla gana bonondi xa. An ke nga tinanti xo an ga na daga ma ka ke di, maxa daga simma xo jana. I ra wa simma na nanti an ŋuno xa me xenten ni an daga an ɲiramun changer. I, hadamaren me an ga ro Allah, parce que sennaxun ka hini xutuban carti ɲayi. Xutuba ken ta xoto xo salle ke hina. Xutuba ken ta xoto xo salle ke de. Gara xanu xutuba ke ke nga ɲeme ke. An ɲi yogo mullin putunu, nanti ken nan calli taxa lo yuru ranga. Xa nan kusa xutuban dabari an do janaba. Problème ɲimme hammaxa minna hina. Har na xutuba ke yimme timmandi janaba ke ga n paten ŋa. Janaba nde nan toxo miside noxonde an daraga na xallu jabe walaw muji taja. Har dangana ɲagare. An ke n bagare hi gobo a xoti me de kunne kundu. An ŋu cini siden noxonde janaba ŋa ŋa. An da xutuban xara janaba ŋa ŋa. An da juman calli janaba ŋa ŋa. Hadamaxu ŋa n palle i kun calle n pay bonno a kundu. An ga mamulli. Naam. Yagunte ke di ke hinne mare mani summa ga sagamoti key. An ken xoni ken juman mono. An ken juman ken mono, ken na signe an da harenga. Jama ke xalle ke ta, jama ke juman lan daga bonno. Bo i kun ta tunandi janaba wango. I kun maxan ken ne ɲayi. Xa tubi kata Allah de. An bay tubi ni kata Allah yana nimisi. Allah maxa daga ntammu ku soro sallunga xumbane. Wa su'alu thaminu, question segunde ɲa hayere. Taxalle mane maxa yi bitiginda, xa yi bitigindi. Awa dolo nga gana. Keta birenu soronga na dolo ke xobay, wecci ganta maxa, a na ri wecci, a na ri wecci munde xaalis misu, i ni kine. Bo i ganda ra kemme nga wi kinne. Xa kome a kenga dolo ɲa gagana. Ma daga i na kina i ba, ba sunta ke. A wi dolo nga gana, an ke ngampo siru nga gana. Xa jona me wecci xibare ɲa i ta. Ba su wo ba sunta ke. Masha ati xadi, a ga na munda i ndaga dingiray, a ni bitigin kelen toxi ya baxa kati gari, ba sunta ke xay. Amma xa ti ta, i ga nta yere bitigin bay, sere be ga na di dolon xoba na xobi halle, yo maxa dunge ke ay. Xa nan tigi ta xar lemme nga a da, mana wecci munda nga na kine paqi lemmente. Wa su'alu tasi'u, question kabundi ɲa hayere, kana ammuhu asaa ilayhi. A ti haba tugunna ɲi ga bono kati. A, ke haga ji, marta hana ke ndalla, bo ndalla tiri diringi. Tinde no hille ani, ke ta ɲa ko ga xawono. Ke a ti haba tugunne an bono kati. I haba tugunne ani mare. Awa, ama jamu koyya. Ama hinniya. I ken ta sinadi maraw, i sinadi goniya. Ke ga da golle be saxi key. A xulle ŋi da i bire ya xa sago heti ga birene. Wacca hay, a bane hay kandi habanun battendi, moyen ŋi maxa, masha Allah, wala quwwata illa billah, moyen tare mum maxa. I ga na xanu inciro katti ke, ke so keni ke, nga giri ho wana kebe, a jaxati me di maxa. Ken ken diyata i xabila ken ta sere sire munda. Wala ken xallu ku jabi. Naam, ke i haba tugunne ama jamu koye ga tugunna gondi. Sasa xore en bagari fo yi maxa, i ga na xanu inciro kattay, i ga na simme da gollu kuyita, i ra nta sirno kattay. I ti mira wa kalima kitogi walla kila aljawab, o na ti axe ke dangani jabe ŋa. O de ma ko na xa danan xasu nanti Luqman al-Hakim, alayhi salatu wassalam. I ta tire men da lemme. Duroxoto duna, an na mungu do finu filliya. Finu filli wano maxa mungu do kunŋa. Finu filli wano maxa saxiya finu filli kara. An ronga di? Lemme, mungu finu filliya, maxa mungu finu filliya, maxa saxu finu filli yogoyi, finu filli banen karanŋa. Lemme, nga tanna maxa mungu do finu filliya, maxa mungu Allah, maxa mungu kalle. An mungu kuyita bone dan xoro. Adama remme nga biranta kun noxondi. Maxa mungu Allah, maxa mungu kalle. Nga tanna mungu do yinu hilli be. An ga da bone be ɲa soro nga da hi bure be dabaranga. Mungai de. An ga ma munga Allah nta xa sironowa. An ga da hi sire be ɲa soronda munga xayi. An ga ma munga mpay kawana ya. Allah nta xa sirono xadi. Ke yani i ga tanna mungu do hinu hillu benuwa. Soro nga da hi bure be ɲaŋaŋa. Mungai. Ko an ke nan ke waci, an tan batugunne. Mungu ke, fattela ko. An na mungu. An ga da hi sire be ɲa soronda an na mungai. I ga tanna maxa saxu hinu hilli be, hinu hilli kara. Maxa saxu wandi go suyi, wandi yaxaren kara. Maxa saxu yaxare xa suyi gundon kara. Axi, o ga ɲamarni kebe, an dan patugunne xibare ke, ken nan nan cabariya. An na ɲile ka tan patugunne, kebe ga dangi an na mungai. An na si, a ɲa xo ho ho ma ɲa, ho be ga do wala ken ko nanda, ho hana, an ga tan patugunne, ama tan patugunne ya. Habe, habe ken ni habe ya go. Harangan dangi da, surtout patugunne, an ga tan patugunne de, muɲan nan cabari. Ho ho ga ɲa mungai, wa saniya. Sabu hillandi be, o ga tan na mungu nan patugunne xibare ke. Arawa ɲini, an ke ɲanda simma dan koni, a na man koni, haga ɲi do nan marana ɲangundiya. Wa zalika, sabu sikkandi be, o ga tanna muɲi, an nan cabari, arawa ɲana, peut-être, Allah ga maxan patugunne jambanga nan mara kundu, ganta ŋali halan bono. Wa rabiyan, sabu naxatandi be, o ga tanna muɲi, hara ga nan patugunne, a ga da wutu ke xanne maxa, a xudu an nan monowa, xo an ga ra simma moxo be, Allah ga maxa ɲa kundunŋa, alhamdulillah, ama Allah tiga. Wa khamisa, sabu karagandi be, o ga tanna muɲi, an patugunne ke, an nan maxan balle koy, harawa ɲini an padu warni kiɲay, uyunku tendo, amma ti xa habanu kusu fala toxa ayay. Haba tugunnen palasi, an ga ɲa kame naburu gume, an ga ɲa kame dawlantey. Dingira warini, Allah nta ho dabarini ma an pabano an. An ga na pare, yaxare mundunu sasa. An pabano a goro ken daga. Watte ga na ɲa sasa. Kalle ga na idini go, a ga da ko ya habanu wa. An kan na ke ɲa yi, an paju maxari ke ɲa yi, an tanki habe ɲa gani. Wa sadisa. Sabu tummundi, nga tanna mungay, kudo sutna ke maxa toxo a xa naxa. An ga na ti wacca, an ken na ke moxo ɲa an patugunne, a renmun na tunuwa, a ɲaana xutonŋa xabilandeya de. Wa sabi'a, sabu ɲerndu be nga tanna mungu, xo seren ke nanti xo duna birantaxun noxon, feren day manna susin kita, aran patugunne ke tora ga maxa saxan kamma, an na toran kita ti karatana. Wa samina, i segundi be nga ko nan dangani, masha Allah, wala quwwata illa billah, o ga tanna muɲi, an patugunne ga da hoho dabaranga, on tatu, xo watu kiyama Isufu axinun ku n xallen men dabari, Isufu axinu kunda wutu a na gaga, nanti komor lemme ɲani. Allah gari koyi men, a ti yampa xa maxa, Muhammadu Rasulullah, a ga soro na xatana bagandi Makka noxondi, Allah ga da wune kine kota be, a ti yampi maxa, na simman patugunne ke mangaga kenke. Et puis, an ken xata an patugunne kuti axinu ɲa, xorna me ɲamari sabariyen do muɲiyen ŋa, wallahi kisiyen do jamun na yani. Wa su'alu li asirun, tirindindi tammundi ɲa hayge, i da mugu nanti furen ga na kara, i ga na ro samba xa noxondi, ga galasin cakka kamma, kudo fate ke maxa yillen. Ti gira mugu tuwano go tati ke maɲa. Bawo kebe ga seren torono a birande, hara kara halle ke ɲana torono. O maxa wa galasi sakka hure kamma, kudo fate ken tange maxa yille. Bawo seren biranta ngana galasin cakka kamma na mamana ana torono a, ebe hara kara halle o maxa galasi la kamma. Al jawab, wona tanangani jabinga, hada al qawlu laysa musallaman. O madunga ke digame de. Ke digame kundu, an ken paga da qiyasu ŋutu moxo be kundu. Qiyasu nta wutini kundu. Ŋa kannan ke digame gella ga nta tagayen ŋa. An ɲimme ga na hayi, wo ho gabu ɲaana furen ŋa. A birandi an da munna kunna ɲaŋiya. Na sere mbora. A liŋa da. O xa ga borana. O tini ya ba, xorombaxa hure ke waxari, o da, a da n kuyiramu, xorona di buru. Xorona di buru. Bawo a ga ɲi birantaxun noxondi, an ga na tanna bora jaman noxondi, an ta gemmay. O wa ken dabarni. O nta dabarni. Soron na ku sara waxari, a birantaxun noxondi, a xa nta ke munda. Gello ga ba har gala sira kamma, i wa tahadaru xoso xosono, ni saxa kamma. Est-ce que seren birante a wa munda tahadara na xoso an na saxi kamma? Burunde ke yimme xa. Seren birante a wa munda woni buru. A ga na karanto na burunuwa. Pakkille mentaye. A ga na kanu faten na ɲille. O du ganti de, huren ga na kara, lo juru ga heti, xoro maxa tarde buru bane kedi. O na suturi karama. O na kanda kattini menga, o timme maxa. Xo hari segara ko moxo be gelli tora ɲagani xa. O na bogo xannun kamma. O na me ɲamari. Kudo burunde kena ɲa hane, a yan pasangunta sunna na ya, lo juru ga na ga he, ma kundu heba. Xa xo nanti, lo juru ɲalle o munda, o nda ga buru sare de be, walla tarde ɲa honne, walla asdankalle ɲani, dogotornu kurante jewono hurenkinna xay kundunga, xana gala sincaxa kamma fate ke maxa yille, pakkille menta ke, o kutu waxulu. والله أعلى وأعلم، والرد إليه أسلم. والسؤال ال11, ke su wo tammundin pay a do banan. Ke su wo tammundo banande a ti i sara yigo, haba tugul ne hede, i haba sarante ɲimme xibara ɲandi la sama. A di jaxaliyan. I di habara ganta sikko sakka hillo kamma donkon nagi. Bi to hilli sikkinta dangini, soronde ke di haba mukumeya. Inta balla da golle, naxa han piheti, nanun ŋi maxa, nanun ŋa maxa, yan cikki do kunanu su lew goren. Xa Alla me hillingi habada. Abada, abada, i manxanga me ya, mi ga da jaabi. Kota go ke a kiɲe debugumu ɲayi, nanti ni xata bakka i deben noxondi, debugumu ma duŋe. Teyen da ko, nogen da ko, deben cire siren cu digame haray. Ana horoman kiniya. Ida kori gemme. Ma yogonu kunnan ci kamane ho ana haqqilendi ba. Mane ho ana kilunga ba. Bawo aw yullato, a papera hay kata tancegen cineɲa. Ida duwawu mundo, ado ogi walla kille be aljawab. Anati axin nangani jaabe. Ke saw, ke kusara la nambungani. Ana yi mareyen na xoto lemmun kamma. I butten na xoto kattiremmu. I moxon na xoto iremmun kamma. Sabunu benu ga ku sarandambu walla ku gollindambu wa hinne mbalaxundo maray xote. Sabu hana. Yogonu taga moxo ɲa hay ke de. Habanu ku yogonu Alla di taga kunduwa. A di mareye ɲa xotondi. Ni moxo lagana xotondi. I finne loxe. Yogonu gani mere men katu. Alla wa Alla kunan nandino ay mere me. Sirilla ganta guma be sakka hari anyi hari wandire menga. Yogonu hay ken cakka i mere menga. Sodumu ko anta bana de. A do yogonu hinne ɲa raga na raga na raga na roxondi. A kenni hikkanunde ɲa. Bawa ngana hinne sorongani Alla na hinnan ka. Yogonu wari gollu yogonu sakki yakkunga. Nan tanda hari kafir lawa keɲana kafiriya. Arndarno kiluwa. Xamme. Y a pas de hinne dans son cœur. Keni sabu hana wa thaniyan, sabu hillanni be, habanu ku yogonu ga balleyre mu ɲogonuwa. Ini xoni, bo kena xona xoni wawo. Lemme ke ganani, a ga ma ɲa saraba tanay. Kada haben jarabi, kada haben fitna, a gada menen lo haben di, kellen dambe haben nan maxa wari yallinga da. A maxa ngari yimme de lew. Lawaci nan nan kara lingan paba da nan dogo birene. Bo an ga kara ke, a ɲeme. Xa nan dogo birene, a ga nan to, an ngari haqqati su, a buttun kutu. A ga dan den xa nengu ta butte ke mbakati yimme. Wa thalithan. Sabu sikkandi be ga ke moxo sabunu habanu ku yogonu ga tengene katta lemmu ku ke anayi ke ali halan dambe, إذا كان الوالد يعرف أنه ليس ابنه. Yigo ngana tu nanti remme heti. A gana ga tu nanti yakken do kere meriya, ama ke sari maxa, kera wa sabunu. Xa, hari ke ga nani. Gara ganu, a ko ya gara ke da, ke heti lemme. Nda ga do an ke ngeso gume, nda ga do an ke ngeso ge de. Nge haydo a suway keta. Kursi yogonu mare nga xotno. Yogonu re mun yorono yati ndere ni mi haba gana kara. A gana hari ni ye i go nga sikka nanti yaxare ke lemme be ga maxa i remme he. An pa konna dangani lemme he ti ke. Wona digamu. An basangundan na toran jagu lemme ke kamanan kiɲe ke raxay. An ga ma moxon tu ke da, an na kusa da xatan putu kata lemme. Wara biyan. Sabu na xatandi be ga ke moxo zabunu. Habe ke ga nani ko an ɲimme kore kata gana kilunganti moxon. A gana wuyunga lato, ma ga perdre contrôle nga, ke moxo ra wa ɲaana. Walla ga daga korte, a yaxaru ŋa ni, i na kinanu lo kabandi ni korte ni dabare. I na barandi ke yaxarin baane di remmun ŋa. An ga gollu yogonu muku, i ga tini yugu yogonu, kurusi yogonu wa ku ɲaani yaxarin bananun ŋa. A ra nta ro na ɲi golla ŋa nanti ke kama ŋi moxon. Mane ke da yigandi, an da xala. An ke mbay kebe walla hinne ŋa de, a ke maxa i ma ho dabari. An ke maxa hagana ke sondon kawanta gube dabari. A ke maxa i ma ho ho dambe dabari. Yaxare ke na wu, a na ɲaani, maga xuma, an da tuwo, an ta xa du maxa. Kilu ke an day lew. Xabari a ga mbe gana kesu lidi, a ga katta ɲaana moxo su. Lemme ken di sarana gana ɲime. Sere be ga mala hinan ke lemme jamba nan nene. Amma ga ɲamar hohe a ga nta sabari. Sabari axi. Ho be ga dinga tan nan sabari. Duna hi dambe su xempa way. Ho be ga ninga tan nan sabari. An baane nta ke babu di de. Sere be sarana mare moxon kote ŋa ni an baane de. Sabu sikkandi de nga tan nan sabari. Ke sabari yan paba tora ke wure. An tan jidini hohe a ga nta jumu xafara de a do barake. Sabu na xatandi be nga tan nan muɲi. An nan sabari an paba nan ke moxo wure. Parce que an ga ma hari sabari Alla ntan paba ke haraxunu. Geti ke ɲama xibaru ku xoto. Yaxare ga nan na wara, an na hotona munda a batten noxon. Me ɲaŋe ga nan na wara, an na hotona munda an na ɲa me ɲaŋe ŋa xa haben saxe, kumbara gani kammo. Sabu karagandi be nga tan nan muɲi, an ta tu an xadal lemmu ŋa ɲi na li hala sudi. Sabu tumundi be nga tan nan muɲi, an paba dan ke mare xote be hankamma, ken basu watte de axi. Sabu ɲerundi be nga tan nan muɲi, masha Allah, la quwwata illa billah. An paba dan ke mare xote be hankamma kundu, an pasangundan nan ɲi sere be habe gantay. Mamma famo, o da Alla ɲaganda arna hinu newondanda. Nan paba sondo men kayana jamul laxana ga. Wa su'alu thani asara, keso tamundo hillandi. A ti yaxi yigo yigo i tankarage do sino tumme irigi. Digamin ne a ŋori na xa ta i go mbutiya. Maga ki dangani ke yaxari mburremme ke. Yaxare ke message ke gilo ar de détail gabe, gabe, gabe ko. A ta dan ke digame andi toro. I ga da ko na dangani a kute. Ti ke mati yaxari mburremme de. I ti ke yaxari mbure ke. Ko a dan ke golle, i kori munguni ke golle ay de. Ke di toro wa de. Al jawabu na ta nangani jabe nga. Yo, ba ga ti kita yima ko. An punu fore nga tanda ma ko. Hara ga na ga da ko. Masha Allah, la quwwata illa billah. An pa walla ke ta de. An pa toxono taga ti ma ko. An na toxono xayaxu ke ucendalla. An na muɲi xadi a dan ke digame allo yamaxa. A wa ɲini a da diga liŋi gabe, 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 gabe konanda. A da diga ncidi gabe, gabe konanda. Maxa munguno kuncu i ta danke. Surta ga nani a da golle ke wara ke ta. Yaxu mona muɲi mena. A ke kufune fe doro ke fe. An da famu de. A ga na ɲi, a ga na saha kati xo a ga maxa kute. A ga ncigay. Nanti ya ke ɲa ko i ta nan yaxari mburremme. I go ngani hari ni ken ko nan na ken ko nan ɲi mere me ɲa da. Xa ɲa kenda. Awre hay go yaxare ke ma. Yaxare ke ma ni yaxari mbure ɲa. An na ke mugu i go la kunda tusuru. Ko ken, bu ko ken yaxari mburremme ɲa, mankuta, xa i gu mburremme xa wadi de. Xa ko Alla xa ku wa buru, lemme nga na siro, saxendo a ben jo, a ga na bono, a ga runga a ben ke na mun limbosi. An da famu de. Masha Allah, a ga na gan kura kat nan da da. Bo, ke hay ko an ga na yaxare, ke hay ko an ga na an kallu ka kun. Ke hay ko an ga na, an ga ta ɲakka nan ngani. Ke yaxari mburremme ke. Awre ne maniya, ama ni yaxari mbure ɲa. A ga na ga maxa kute, nanti ma ko. Gambi, o nan cimmandini ya ta. Ha? Yaxaru benu. Gambi, o nan cimmandini ya nanti. O da ken ko nanti yaxare be kina ga na ama saranon ka. Yaxare ke ga ni yaxun bagandi, o kun ta jaragi. O nta cina bagandi de, xa ga na bagandi, o nta jaragi. O da na ko na ga da igun xabilanu benu, yaxare nga ni yaxun bagandi, nanti nta xa toxo kun ɲigu maxa, o ku ga nta jaragini ho hana, sere be gi kallu kana. An kiinana xiran ma, a na xiran babay, an xa na ntanu ɲanxanna saxa halle. E di mullingo koy. Pap, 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 pap. O sugundugu tiye munda. Xa sugundigi min ga nta nda kawu. Ama ken ken ba. An nan kiina xanu ma ga dan jara non kan na su sampaten. Wa thaniyan, i gu hillandi be, o ga nta yaxare ɲamarini, an toxa baxa. A ga na ti o bakka maxa, o ga nta jaragini, i go be ga nta munda. An ga tu an nta munda, a ti mala hangara, ko ti ra xe ma gollunda koy, an ta xumana. Nan daga watte warando. Nan daga ɲinten Qur'ani inten kullen pakatin ga. An na famu de. I gu xabila fana be, o ga nta yaxare jeregi nangana tanta toxa maxa. I go be ga sangana tanga. E xoli jam. Amma ke wure, an ga na bu ke ɲigo wure. Yo kunta ɲaragi. I gu karagandi be yaxare ngana tinta toxa ya, ho ga nta kafiri. Sallambali, kottendana, dabarendana. An ga na ti an pabo da, maxala hikke yigo ya binna xulle, an ta sallini kafiri ɲani. O du wanga nda du wanga mamuri. Wa sadisan, i gu tummundi be, o ga nta yaxare ɲamarini, an nan toxa kaccenga, an ga na tanga baka kaccenga, o ga nta ɲaragini, sharibul khamr wal mukhaddirat. Dolomin nana, a do sidaburu hutana, parce que an tankara biretu. An ken do ken na kompen coxome, walla sere be jinna ngatte ngai. Xa na kompen coxome, xa na saw, xa na renga, awa duro kum butunu, awa dolom minni. C'est vrai, duna sere junti kara kotoru, xa ke ɲanta an kara kotantu siri. Wa sabiyan. I gun xabila ɲorundi be, o ga nta yaxare ɲamarini, an nan toxo maxa, walla an ga na tanga bakka maxa, o ga nta ɲaragini. Yigo be ga tini an da toujours, an ke nan karniya, an ga masa nan karniya o, nan karniya. Ay, maxa toxo ke maxa. Wa thaminan, i gu segundi be, o ga nta yaxare ɲamarini nan toxo maxa, a ga na ti o bakka maxa, masha Allah, la quwwata illa billahi. A na ni, a ga na ti o bakka maxa, o ga nta jaragini. I go be kiina ga terra sino 10, sino 8, sino 6. A ti ndar ni gabe kayiti ɲa ke. Kayitin kite sine an ta tu. A kite xaso an ta tu. A ra wa ɲi nan daxar ni medu kalle na arna la. A ra wa ɲi na xusa illa ŋalla an do ke tambiye su. A ra wa ɲi na ga na ku xasu hilli be, xasu sikki be. A na xusa lo homu a na ka hanga. Yaxare wo yaxare ga na ti yaxu mbaga ɲindo ke ŋa, i tambi taxunu kiina halle. O kunta jarage. Wa suwalu thalitha asara, ke su wo tammundi ɲa ke a do sikkandi, kisiyen do tangaye kandi xa siren ni siri. Kisiyen do tangaye. Almuhimmu na ta anda jabe wo kusu siru ɲani. Arno su kisi, arno su tanga, yello ga ni su kita. Kisiyen do tangaye, a su sire ɲani yello ga ni su kita. Xa rubbama, tangaye ɲan xotonta kisiyen ŋa. No kisiyen ɲan xotonta, c'est-à-dire, seren nan kisi, a yan xotonta jinanta tangayen ŋa. Yo, matuman diga mege fam. Kisiyen do tangaye a su ni hisire, xa tangaye ɲan xotonta kisanan ŋa. Parce que seren la wa ɲini a suturi a ma haybe, xa na a ma kisi. Modi na ke misalen ga do babere ma dibaga sangane numeri, hafizahullahu wa ra'ah, har daru ga boga xujan. A ti ke misale, ɲexen do kampinte. Ɲexe, a suturinde ɲani, a na jingureya, seren da walla. Xa ga ma tange, a mari tangana na ko sa bagandi ɲexen, jin noxondi da na daga. Yeliŋe, a hay kampini sella ke, a wa itten kamma, a ma suturi, xa tanganden ni de. A mari yeliŋe lagande ɲan xotonta, ɲexe lagande. Kisiye ɲan xotonta suturan ŋa, xa har ni su ta xoy. Wa su'alu rabi asar. Ke su wo tammundi mbay, a do na xatandi. Yaxare gone a ti, i ŋa mundani jaxa sedi ɲa saxundi hadamaxu ŋa, benu go terinkana, an ga modi terinkana, modi ŋati kebe ndali ŋi dangani, an nan xawana wara, kubenu ga tini xo modi ŋa ndere ko tabe. I na ken digame ken konne ŋara lew, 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 lew. Xawi me a tu modi, a wa kan hari muzinne, modi be kan nenga kiɲe, hare ga ti wa itikafu ndabarni, misiden noxondi, xaramoxo yaxare nga ta na dabari a ti ay, inda dabarni kombol lemme ke sugo samba ga ɲanano, modi be xa xanta xo nga kiɲe, Pakistani a daga gaja umra noxondi, a ga na tabale ŋutu, modi nti kilun ta xanay, i yan xaro ascenseur ɲay ba, mi yan xa escalier ɲay, xa kuma hinna kurga namu konno mojine, i di jaxa sedi njaxun, jaxa sedi. Al jawabu nati a ga yaxare ndangani, an ke maxa jaxa sedi saxundi ke tamene. Soro nan xawa jaxa sedi saxundi nan ke ɲayi. Ba an xayi ni hagara ko xadi. An ke nan ke di kesi woyi de. An ke nan ke di kesi woyi. Amma jaxa sedi saxundi, an ke li modin commo ɲa, an ke li modin commun duro ɲa ko. Xa ke ta, o ranta tongere gana ŋa hino, on der ma mamma ɲana ŋa. Mammanu ku xibaare, o saxamanu ku ngara ho wala me dabari. Hotiri kundan do wa. Alla ga na wuccen dallandi, Alla ga na ke wuccen dallandi. O ga bakka me gundu, o ga duwanga me da, o ga me terinkana, o ga me tirindini, o ga me jaabini. Alla ga na wuccen dallandi. Xa mama, wala gida ɲaxare. Ke xibaare modi mbane a toxon na mono xa parti be gim palle ke jilla watini ampuru sitti ke seren pakken. Sere be ga kanna kitere ngara. Be ga moxo kiya sangaranten ni buru mama. Seren bagandi koren naxa. A ɲa kundalle mu harabada. La hawla wala quwwata illa billahi. Seren citige layunko lama tanu. Xara kello kummen noxondi. Sollun caxa kamma dowe xana buru xa dekki xana xa halle koye. Seren na giranga na daga ga siro moxo moxo anta kane moxo tu. Anta xa walla ma kuyutu kuyu. Ha? Golle ke di sago hoy de. Arna me wondo de arna lato. Wa su'alul khamis asara kisu wa tammundi ɲa hay garo karagandi. Hanga na daga subuhan calle nga sasa anda alimamin do soroɲi iro subuhan calle nga me. Ada yanke ma fajiri ngara kannum pilli salli. An kusa ka hiya kala subuha ke salli. Inna duro subuhan calle ke ganda duguta. Alla won fajiri ke kannum pilli salli ni kembatte di ba. Walla manna walla kata wulluha. Al jawab. Onata nangani jabe nga axi. Kumbinu hili suwaɲana. Anda linga anda alimami ni wa subuhan calle noxo nangi angi kama fajiri in calle. Anga tampay kabiya subuha ke. Inda dugu taga linga nda kembatte su giri anna fajiri ke ra kannum pilli tuga. Anda linga nda ngani xanni wara kata ulluha. Kama o kuma jadi ngerna kenya ko. Bo subuha nga hata ga salli. Oro haqqati kabanden noxo ni nahilan dagano. Xa sawdi tuwano ko. I ku ŋa rajjahu, i da jitandi nanti nahila be sabu ŋayi. Alla wa ken callini haqqati kabanden di. An ga su nahila yogo wayi, ken ŋa sabu suntay. Ken ke an gilli ata an ga mundan na nahile baraji mundiye. Xa fajiri ŋa ra kannun pilli sabu ɲanay, ken ni fajiri ŋa kiɲe. Miside loye, misiden kuɲinde. Sabu ɲanay, miside loye ɲanay. An na famu de. Masha Allah, wala quwwata illa billah. Sawdin kondi nahila be sabu ɲagay. Alla wa sallini hari haqqati kabanten di. Ke sabu dangani. A salli ken batadi. Ado, an ga na tan na wara kataw ulluha, n kan nan na maxa daga mungu. Alla wa guju mane hohontay. Wa su'alu salisa asara, ke ju wo tammundo tummundati ke korona watte. A di la sama de. Xo watte ken tiye de. Xo a di la sama di hammi a di kumpa manay ma Alla haqqilen na di na ke watte toxo komon naxa kundu wa ba. Manay ma Alla ni komon toxo kundu wa ba. Sabere jamal na gare ɲalle. Alla kute nga bo. Alla xose nga bo. Xa manay ma Alla kusana o toxo kundu wa ke watte nda telle. An ga na mu ko an ga na i ga ti hobu gay. I na ta saga halle. I na ta sage halle. Ke di la samari manay ma Alla no toxo kundu wa ba al jawab. Wona ta ngani jabe nga naam. An da ga jahande na ko ke watte ke la samayen na jagal yanki bare. Nge ke bire nu mbane toxoru tirindini ya. Ma xo duna taxe ma ke watte meri wo. An ga du duna ke problème gabu, gabu, gabu ɲa. Ɲiɲen carle noxu yogo, imben na bugu a na hadamaxun xata kuɲa an na kitabun bay. An da mugu de, hangen na butu, walla di kamme, o ho gabe, gabe, gabe ɲan dabari. Ko cuhuncun na yanqa, xa xo duna taxe ke korona watte ke danseriye, ma meri wo. Bire nu nge toxo sikkana ke ɲa. Ndi bo kitabu mbuga, bo kitabu mbega hoho konno. Mane kebe di mi ɲana ba duna taxe ba. Haqiqatan nangara kebe ko nke watte ke joppe haqqatin ke ma simmananti xo lenki wani, ma simmananta wa ke wucce ɲana. Xa Alla gundo ɲana maxa de i kitu kudi. Aro seranta hi ko ini me. Xa ngara kebe tirindi, nanti mana ɲi Alla haqilan di no toxo kundu wa ba, kebe ga maxa serenta. Xa dankana xunŋo ku maxa kati, nanti Alla nti komo ku toxo kun, ke watte a na bako kamma. O gana ken ko do sabu bey, insha Allah, a na bako kamma, Alla sina ɲana hinnene ya. Anto walla kum. Wa thaniyan, sabu hillandi be o gara ko nanti arsi me maxa Alla nto walla kundu. Parce que a ga no toxo kundu, naxa si xore ɲana misilimaxu ke di kitana kendi. An gana hay hiju, a ma ɲa yeru. I di umra ma ɲa. Alla i menta munda haramu ken xidi. Wa thalithan, sabu sikkandi be maxa nanti Alla anto toxo kundu ke watana bako kamana buruxana. Alhamdulillah. Sere su ma hinnodi. Hara ga na ɲi sasa se sire nga ma gabo xo ganni moxo. Harandan kelen ke an bayi gono ɲini mekkini hon kara yi goy. Ho honte kundu an na ganta jamu. Warabiyan. Sabu na ga tondi be, o gara tuna, o gara ti, o ga ti. O jikkeli ke wattente toxadi Alla nto toxo kundu. Duna gille makini hina. A si me maxa. Tagumancu benu ga yi, i ma kiɲe. Isa mari, Mahdiyu mari, Daba mari. Hari sa, c'est vrai que a tinto nan cage, nan tinto, nan cage, nan tinto. Hari bi honne yo hinne yo. Xibari gabu ɲan binnano, ku ani kunga yana duna gillen kane, kun ma ɲa hina, kun xa ga ma ɲa Allah. Anti komonto xo kundu tunga sire. Wa khamisa, hi karagandi be, o jikki xotenga Allah kama nanti, anto toxo kundu, xirisu ŋodi, kunta xa Allah kutana mi gan kara kota be. Lemunu ŋodi, kunta Allah kutetu. Wa sadisa, sabu tumundi be, masha Allah la quwwata illa billah, o gana jigi nanti ke watte burugene. Ko hari be o ga ma giri o ga Allah ɲagana. O ga hinna Allah ɲagana ke watte a na buruxa. Allah ga ndo ɲamari, nan toni ɲaga, ino ku. A da ɲamari, o da ɲamari yen dabari. A do ɲi na ti jabenga. A no jabini ya jalla wa ala. Ay men toni ɲago da Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala. Allah ga na ke watte toran mogo kamma de se. Allah ga na buruxa bakka duna noxonne. Allah ga kiti benu ga kara ke watte noxonne. Arna aljana janga ɲi tanke. Watte ke ga benu sasa kundu Allah ga na buruxa. A ganta benu wa, illa Allah ganta kiɲonaxe. Asiku ila Allah min fayru. Majidi xalla ɲani ke da Cheikh. Asiku ila Allah min fayrusi corona. به الأئمة ما عادوا يزورون. تفرق الشمل لا خل يواصلنا ولا يمر الذي كانوا يمرون. أوه كم أرغت نار الهوى كبدي وساكنون بها للنار يورون. كم اجتهدت فلم أظفر بقربهم فهم على بعدهم منا يصرون. تهل بالصبر فالأيام ذو دول عسى يبرك من كانوا يبرون. والسؤال السابع عشر. Ke su wa tamundi ɲa a do ɲerundi. Yaxare ɲani ma ke su mbamu. Ma famu ma tamangana saga yade. I yaxiye yigo nga tampille sine. I da lenga be sara maxa. Soxe ɲangari dana xa. Nge hama jamu gelleran kunne. A ti ma a ti ndiga taxi ka ɲadi ba. Ma kin taxire muɲa wure ba. A ga xo a ga ti do kine kerlingo. Na ɲaxo hoho maɲa. Ngori hoho famunu. Yaxare nga diga munu. A remme nga wunu. Yaxare nga diga munu. A remme nga wunu. A yille sagene me sasi key. Nanti xana haqqi toxo de. Ke me sasi bane. Lemme ɲaɲi digamunu, masaxay xawi labana siri, a yille sagenayi, xa ga sagay ta hillandi keyi, a ɲi sange ɲayi ta hana keyi, o remme ke ɲi sange ɲayi ta hana keyi, ta hillandi ke ni lemme nga ni sobe nga, an ke su ke hari bane ma fahamadi, mangana illa xeyni kattoyi de. Wa suwaru thamina asara, ke su wo tamunno sikkandi, yaxare ɲani, a ɲi gori ɲanga hoye ɲadi entreprise ɲani. An na mugu de, a patron ɲaxe mbugu dayi, a do yaxare ke jeni ma ga wari yaxene. Ken da yi patron ke yaqqen daga vacances ŋa, a gari, a da ɲi yaxare ke wari jaxe. Xa patron ke yaqqen ma tu nanti kina na noxollo ke yaxare. A ti ta kine ke dangani ta. An pa hayina ke gulle ngana ganna ke ke ngara. Parce que ke haga wari jaxe ya. Yaxare ngar jaxante lanta golle moxo yogo da. An pa yambana ke maxa kata ga sarane birebe. An na faamu. A ken ta hintu, nanti a patron ke me a remme hay ke kundu. A kine ke me a remme. Kinen xa da yaxare ke xiri. Patron ke da yaxaren xiri. Na moxon ka da na xaalisin kinay. Yaxaren daga ɲi soron banŋe. Masha Allah, la quwwata illa billah. A sare, a maxa ille katta golle ke keta. Keta ga ken doxo dono ŋa. A sare, a da len yaxare sara. Na xorondi, ke ɲaxare ke nan xara, magi kayitunun kitana, a xa daga golli mundi, ken ŋa entreprise bane. Har sa patron ke wa hinnano, a da ɲino. Patron ke da wutu golle ŋa, a ya ge ɲille bakka da xa yi xadi. Allahu akbaru kabira azima, Cheikh Kabir na minna yere. An da famu de. A ya ge ɲille bakka do kelle minay. A ken ta nan dire ɲaxare ɲa hay ke, yanda no gollo ke may, a ga da sara, a ya remme hay ke. Bon, a da yaxande ke mundu yaxun ŋa. Yaxande nti basu ntani. I basu sunta. An walla nga sere ma ke nati wa ɲaxini. Basu wa ɲini ken diya. Xa ti kita inda ga hina di mana me wari. I daga do saxen na me, la ilaha illallah. Ya ga yaxan nan xa ɲa hay ke kun. A ken tanko yaxare ke pew. I ga da me wari lemme ŋa tara ma, yo pataro ke yani, a ti yamunde ni mundu yaxun ŋa. Lemmen ti, saxen ti lemme ke nan pakke toxo hina. I go kelli, i haju way. A ti lemme ke mbogu. A ti go ke da ŋetu ba, a ti mantu koy. Walla mi sanko, a tan canko walla. I ke yani kari. I ya ɲi gol ɲaŋa maxa. An ga di warjaxandi. An ga da warjaxe ke be ri ya. Ke lemme hay ke kundu de. A ti gonti. An pay de mana harsa de. An ni suturi. I na xalisin kinaŋa. An lemme ke i da demi. I kidulan taxa walla. Doroxoto golle ken toxo gundondi i da naxa. I dan naxa. Lemme ke maxa du sakka sere tana. Yaxaren ti ha. Alxasinun taxay. A da yaxanne ke yaxi. Allahu akbar. Yaxanne ke warjaxe. Daga hôpital ŋa sare. Yaxanne ke ma ga da mugu nanta sare ni a ga nimisi. Ti koni ke an jate. I gonda no golliya. A da no golli remmen xayi. Haga nimisiya kita de. An taxa tu i ga hobe dan be dabarini. I me ɲaŋe ɲandi xirina ke koni da. Ti yaxare ke da ke ko i ti te i jugu i na saxundi modi ŋure. Yaxare ke nan xa mani ɲana ke xibare be kundu a ga darbari kundu sasa. Al jawab. O na ti jabe ŋa. Yaxannu ku golle an da wari. Masiba duro. Alla ga ma tangayen kahu yaxare su maxa. Masiba ɲandi. Mangasanu ku, restaurant ku, tikketi kutiye, bisi wurunde, banki ngollu, école n xaram, a su masibo. A su ma, yelli Alla ga no le ɲaxarun do, yaqun do, a yaxarun tanga, wa thaniya. Ya hillandi be kono andi yigu. Su hede, sere su ni yaqto, alu su. Xo Alla ga da i gollo hobe taga. Alla yimme a na tu, sage yugu, har ken ga yugu ku suwa hede, benu gani cambiyonu ŋa, a ɲi mena ke har ke. Seren da no gollo yaxaren ŋa, ken yaxare remme ɲa, ko i golla wa hari, hari go gori ŋe a ra wa xanunu. Ndi manna ke wari keta. Wa thalithan, n ga hini sikkandi be konno. N ken da xatu keta ke yugo do ke yaxare. Nan maxa ti ko xa n jaate nan xoti wone ŋa maxa ɲa xo n ga di ka. Maxa wa sere ka. Xa na ti ken ke, n da tu ke yugo do ke yaxare. Ko xibaren ni kabakun ŋa de. La ilaha illa Allah. Ya gungan xawa na xa su kari. An xawa an ke yaxare ke kono an ke ɲi wa nan ti ha n da mugu basun da di ŋarini. An ga na raga ma butu xa n taxa me walla. Ya ke an na tan nan kawa i go ke ya. Jarabi seren ŋa n baga jarabi a remmen xayi. Xa na ti an nan kawa yaxare ke. Bo i go n ken toxo ɲani yigo. Yaxare. An ke ŋa, i go ŋa taxu dingira be an ŋa. An na dunŋe an taxu walle ɲaxaren ŋa ken dingira. I go nan bayi be ŋari. An na dunŋe an alle ɲaxaren xa hay be ŋari. An ke dunŋe ke ti xalisi. Ayi wa xalisi ndi koy. Fala hawla wala quwwata. N ke be tu ke ya baka ke moxo. Xo a ga ti n ta tu i ga baka. A wa ti moxo den xalisi ta ke ke. Ke ke. Ni ŋa na ri simme bire de. Wan xa baka ke di moxo be. N ke ma kaba ma kempa kita mandaro ke di me ayla. N ga hola gare be konno a ke yaxu yimme. O ga na ke yaxu yimme hay. Est-ce que ke yaxu wa sahana? Qallu jabi, ولو خلقت من مائه، وحرم أصوله وفصوله، ولو خلقت من مائه. To muɲani ke le ɲaxare ke kunu sasa. Sariya ngumun kara, a remme fe. A le ɲaxare, bo yo kuba ma kite yaxudi. Xa hari ke ɲa na ke ɲaxi, an da gana. Mani be ga boga nan ke na ille, ko xannu ngene ke. Sire be ga nan gani hakkilan siri gume. No, i go ke xibar nan kay finde yaxare ke. I go ke ya xibaren nan kay finta yaxare ke na wutu gellinga ke tawre be ko. Bera be ga i go ke ka kay finno, yaxare ke kay finna, a wutu gelli jaxali Madina, ma jaxulu tambaxa. Aja. An na tu nanti ke na le ɲaxare ɲayi. An ke na ille ke morana. Manga tama nan cuturi ko na xasinun kine. A ken panni ke. والسؤال 19. Ke su wa tammundi mbaro kabundi. Ila hina ka kuruma ɲa taga. Keta Ayatul Kursi keta. Na saha kaye tununga. Na buru ka ke noxondi. Koy ga ji tanga do ɲa. Mani ma ken daga ma, ma daga ma. Al jawab. Hona tan ngani jabe nga. An bile ga ken konno hen. An ga da an kalle gare ke xibare be ko da ɲakke ke. O duwa. To duwa an kalle gare ndo. O duwa ɲimme da ɲakke nda. Kisindo tangaye ne noxoye. An ga da yaxare ke mundu, i ga ra digaamu benu ko, an xosa kun digaamu ɲa yi, i ga ra jikkunu benu ko, an di ɲa yi, gacce ma Alla wari, Alla no wari. Alla na, Alla nta maxa ŋudo siru lagani haraxu. Na Qur'ana ke saha na buru kandi kuro tangado, ama jarage salafunu ku maxa. Salafunu ku, yani annabi saybanu ku, a do kumpallanko. Kebe ga wari, i battundi, i digaamundi, na Qur'ana saha a mini, a saha a wanqi, a saha, a ɲa sahayen ŋa a jongi. Ke soxen ŋa ke di salafunu ku naxa. I go nta harami, bo Alla fare ma dabari. I go nti no, ama harami, bo Qur'ana Alla yimme anti sahare ɲaani. Yo, ke ŋa no ŋa sahande ke. A saha buru, malini ke walla salafunu ku battendi. Gello ga na qiyasu. Bo i ga ta saha mini, honu ga ti honday, a saha jongi, honu ga ti honday. I ga kodo maniya, tangaye ke heba, tangado ke heba. A ga na ɲi ke ta a saha buru, o ga na a hayi, marawa tigi tiki, ke luto di, na yondorono ayinde, ma ga ni palasin kita, o na ti basunte. Ani xatim men taray, jinnan toxon taray, kilimi talaban taray, Ayatul Kursi duro ke, xa, o bili ga kiyene ma ke laxe, a ga na ɲimme ga ra wa Ayatul Kursi konno. Haranga ma saha ke ta, kusa kota. An ga ne sakka woro ŋa na xara, soxoba na xara taban, nelle na xara taban, haranga ma saha na buru yimme ke tan. A ga na laga konno. Matuman nafa. Wallahu a'la wa a'lam. Wa su'alul 20. Ke su wo 20 bay. Yaxare ɲan fati. A di kina toxo. A do leɲugu bane. A do leɲaxarin bane. Xa tangarage do wujunu karagi toxo. A do yiramu. A do a yiramu. Keta, xarisi xullen keni tangarage do wujunu karagi. Yiramu ko xa xene a ba. I kun kulla hige mese hori go yiramu kuyina kun kuya. I ti na ke ya tirindi aljawab. O na ta na ŋa ni jaabe ŋa yille Alla ga na hinne xara ke, ti Alla hinne yurwante, a da ga zagu wore su gamma. Wa thaniya, ga hilandi be konno. Yiramu ku waxa waxa sagondi. En tout cas, a su ni xeɲe. A yandi su toxo, a ga na linŋa xada. Xadi yiramu ku yimmenu taxandi. An da linŋa xada xani gaga, an da a xani kahu xeŋa xana taxandi. An da linŋa xada xani kuyi, an da ho torno. Tangana ke do wujunun karagi. Xa ga na mundana taxandi. Xa ga na bore ke sadana sado na xatiya. An da famu de. Kine ke. Yaxare ke kina, a na rubo ŋutu. Sada bane. Bon lemme wano. Yaxare ga na kara kina ga no lemme ga no. Kine ke na, na buren taxandi xa tani ɲawtu ken ni sada bane. Ama toxo sado sikki ba. Lenɲigo ke na sado mpilli wutu. Yaxare ke na sada bane ŋutu. Ken bire ke ta. Tankarage ke do wujunu ku karagi, tankarage ndo wujunun karagi, kine ke takken ga ni kebe yi, wujunu 13 kamo ɲeri tankarage gode. Lenɲaxare ke ga takken ni ke ɲa yi mene, wujunu 13 kamo ɲeri tankarage gode. Naburi kutte be ga tokko, ke ni lenɲigo ɲaxalle, ke ni 20 wujunu ɲeri kamo karagi darasiya. Mungu yimme hinawo. A ta do lenɲigo le ɲaxare. Yo, a ti yaxare ke ga kara, a di kina toxo, a do lenɲigu bane, a do lenɲaxarin bane, a do lenɲigo le ɲaxare. Yo, lenɲigo le ɲaxare, ken pay kappu kuy, o na duwa. Bo lenɲigo ŋa no. Lenɲigo ŋa no bane ta, lenɲigo, bo lenɲaxare ŋa no. Lenɲaxare ŋa no, lenɲigo ŋa no. Lenɲigo le ɲaxare, an ta xa gayene ke ta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya'tikumul afiya. Xa sullo ndaga honde min. Suman bonne hayere, masibo ɲani.